tunniussaqassava. Timminnissaanik inissaqarpoq. Thomassen, soorunami. Saa. Inuit nuannapput. Nikuittariaqarpugut. Nikuippugut. Inuit issialeraluartut. Ei. Nikuikaapput. Pissusissamisoorluinnarpoq. Pissusissamisoorluinnarpoq. Inger Thomassen, Aappilattormiu, atia nalunaarutigineqarmat, tassa nuannattoqarami. Kinamita arsallammak? Ingarit. Uanga Ingarilutikkusussuaraluarpara. Nunarsuarmi tamaat isigalugu ukioq manna arsarluarnerpaat torragaasimasoq takutitsilluareersorlu arsallammat toqqarneqarsimavoq. Nummer 8. Soorunalimi. Assa. Nuannattut. Soorunalimi. Ersaartaateqataavugut. Oqaluttuaq. Immikkuullarilluinnaqqissaarpoq. Aalisartoq piniartorlu. Aappilattormiu. Torsuusami nikittuaqqamik arsalerisarpoq. Anerasaartarfimmi aamma illu silataani. GM sioqqullugu UB-83-imut marloriarluni sungiusaqataavoq. Ukiut pilingivinut ilannguppoq. 2022-milu arsallammattut toqqarneqarluni. Oqaluttuaq nuannernerusinnaanngilaq. Ila.